Katolik shvngø̀mré rìò shálv́m mvtú rì dvtit tvle we tø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt mìsa kàgvp núng we rvtø̀ shvrúngshú pèí gvray mòngkà rø dv́ngò kvt nòngøp vsvng rì shvngbe vgō yv́ng gø, nǿnggøp yv́ng gø, nøt mvcø̀n yv́ng gø, wurgáng mvcat washì we dvng svng dvtit tvlelv́m íe. Tiqtut gvray dvbùshv̀ng mòngkà rø we rvtø̀ shìwà vsvng rì shvngbe rip we nø Yesu Kristu chvngchvng ni nøngmaq shvnvng kàshø̀n we íe wa lòng svng nøt mvcø̀n kèní ang svng vtōì nø dvgùng shvring we íe. Vní tut gvray dvbùshv̀ng mòngkà svng rølv́m rvtø̀ taq shìwà vsvng rì vgō yv́ng, nǿnggøp yv́ng, nøt mvcø̀n mvdv̀m taq Yesu wurgáng mvcat gùmlà svng wáshì we ang lvjø̀m nø tiqciq ang mòngkà svng nøt vgō mv̀rcì mvdv̀m dvtup nø ang mòngkà svng vtōshì we. Vní ciq ang mòngkà svng nǿnggøp kèní vtà nìnø shvkse wáshìlv́m. Vshø̀m ciq ang mòngkà rì svng dòngnøt mvcø̀n taq kàdvgvp gø vshøpshàì nø cúnshìlv́m mvcat gùmlà íe. Vshø̀m tut gvray mòngkà taq vtv̄n ráà we shvla we tvrà vshø̀m dv̀ng v̄le. Tiqciq vjú røtshì we, vní ciq v́maq vnvtshì we, vshø̀m ciq vlu vdv́n císhì we dv̀ng rì íe. Vbì tut gvray mòngkà svng ké mvlùng vrū ráà we mòngkà vrūshúrì taq dvzv́r Poloí nø 14 tut hø̀shaq vrū yv̀ngà. Pungwà tut shànshér kàru nø mònggv̀n taq nv̀mchvt vtv̄ng nvng dvcì kàpv̀n rìí tvlíng nø vrūò we taq luq vtv̄ng we kàru gø íe. Vchuq tut Yesu Kristuò vsvng vbvt nø AD 1 kèní AD 33 høq íe. Yesu Kristuí mònggv̀n dø̀ng nvng cìng we Katolik shvngø̀mré svng vrv̄ng ráà we nø AD 33 taq íe. Shvngøt tut Katolik shvngø̀mré nø kàgvp angshv́r shini màrūò yv́ng kèní vv́lshaq íe. Kàgvp angshv́r shini màrūshì yv̀ngì we 67 nǿng naq høq chutchv́ng we tvrà svng shvngøt dvtú nø dvshvng rá we íe. Vshvt tut Katolik shvngø̀mré nø shànshér kàru shvcat ráà we shvngø̀mré sasvna tiqlong í we svng yv́ng lúnshìe. Dvgø̀ tut AD 397 nǿng taq Carthage wamà shvrúngshú rìò cupòng taq shànshér kàru 73 bok svng rvmø̀lv́m nøt vráshì yv̀ngì. 10 tut nv̀mlat shànshér kàru bok svng AD 417 nǿng Pope Innocent 1 taqkèní mvcat shvdøng ráà we íe. Shvngø̀mré mèò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̄ taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà.